Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpavut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisuusimasut Nunatta Karsianut siusinnerusukkut akiitsoqarsimanerat pillugit saqqummiussinerit suli uninngillat. Ilisimaneqalereersutut Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond 106.363 koruuninik akiitsoqarsimavoq. Taamatullu Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq Kuupik V. Kleist 25.043 koruuninik akiitsoqarsimalluni. Sermitsiaq AG allagaatinik uppernarsaatinik pissarsereersimalerneratigut erserpoq Steen Lynge 49.327 koruuninik akiitsoqarsimasoq, Martha Lund Olsen 1.455 koruuninik akiitsoqarsimasoq, Vittus Qujaukitsoq aamma akiitsoqarsimavoq, qanorli akiitsoqarsimanera saqqummiunneqarani. Aleqa Hammond kisimi Nunatta Karsiata akiligaanik qanigisaminik ilaqarluni angalasimanngilaq. Peqqissutsimut attaveqarnermullu naalakkersuisuusimasup Steen Lyngep suliaminut atatillugu angalanermini marlunni ilaqutanilu 50.000 koruuningajannik Nunatta Karsianiit akiliunneqartarsimapput. Steen Lynge peqqissutsimut attaveqarnermullu naalakkersuisutut suliaminut atatillugu siorna decembarimi kujataani aasarlu juulip qaammataani Danmarkimi nulianilu angalagamik pilitsissaat Nunatta Karsianit katillugit 50.000 koruuningajannik akilerneqarsimapput. Tassa pingaaruteqarpoq Nunatta. Aleqa Hammondilulli Steen Lynge eqqunngitsiliorsimasoq Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Asseqqinnaarivaa eqqunngitsuliorneq. Nunatta Karsianut akilertittarsimagamiuk angalanerat ilaquttap. Steen Lyngeli nammineerluni kukkussuteqannginnerarpoq naalakkersuisoqarfigisimasaminilu atorfilittat pisuutillugit. Tassa ajoraluartumik taamatut akiliisoqarsimavoq. Isumaqatigiissut naapertorlugit akiligassat uani ingerlateqqissimasussaagaluarpaat. Allaffissornikkut kukkusoqarsimasoq Steen Lynge isumaqarpoq. Allaffissornikkut kukkuneq departementip nammineq akisussaaffik tiguaa, tassa imatut paasillugu akiligassat uani nassiussaralugit nammineq kukkuluttornermikkut nassiunnagit akilertoorsimallugit. Taamaattumik tassa ajuusaarnarpoq taamatut pisimammata. Taamatullu pisoqarnera Steen Lyngep isertorsimasariaqanngikkaluaraa Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Tassami apeqqutinik taanna pilersitsiinnarpoq uani nussersuutigalugu soorlu Steen Lynge toqqortigassaqanngikkuni soorlu matumani suliami ammasumik unneqqarissumillu qummiussisimanngilaq. Steen Lyngeli akiliiniarnermini Aleqa Hammondilulli kinguarsaasimanngilaat. Oktobarip aallaqqaataani akiligassinneqarami aqaguani Nunatta Karsianut akilertikkallarsimasani 50.000 koruunit akilipallassimavai. Akiliinissannut uanga piareeqqaannavissimavunga aamma ilisimasimavara akiliinissara. Taanna apeqqusernikuunngisaannarlugu erseqqissarusuppara. Demokraatillu allanik aamma paasisaqarusupput. Akissutissat ila bankboksimiittut sunimmita allani aamma toqqortigaqarpat paasissutissat. Kisianni aamma oqallisigineqarluarnera tikilluaqquarpoq. Naalakkersuisullu siulittaasuata Aleqa Hammondip Nunatta Karsianut akiitsui Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani suliakkersuutaasimaqisut siulittaasoqarfimmi pisortaq oqarpoq. Tassa piffissarujussuarmik atornikuuarput tassunga pikkunarnikooqaaq. Kisianni uani erseqqissaatigissavara uagut taamaallaat Naalakkersuisut siulittaasuanut aamma Naalakkersuisut siulittaasorisimasaannut attuumassuteqartut taamaallaat sammigatsigit maani. Sooruna akiitsoqartitsinermut periarfissiisusi naak tamanna unioqqutitsinerugaluartoq tunngaviatigut? Naluara periarfissiinerluta. Kisianni tassa januaarimi paasigatsigu Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq akiitsoqartoq. Tassani akiitsut akilerneqareersimapput Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit. Taava tassanngaanniit suliaq aallartippoq. Uanilu akiitsoqartup tassa Naalakkersuisuni siulittaasuusimasup akiliisinniarnissaa suliaq aallartippoq. Uagutsinninngaanniit tassani akuliunneqartut uagut. Soormiuna tassa Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat akiitsoqartoq ilisimaarigaluarlusiuk iliuuseqanngitsusi sukannernerusumik imaluunniit piaarnerusumik? Aatsaat uagut januaarimi paasivarput. Uku nukingisaarutit ingerlassimasut qaammatini arlalinni aatsaat uagut taakku akuliuffigineqarneq ilisimatinneqarneq ajoratta tassuuna. Aatsaat januaarimi uagut paasivarput taamatut akiitsoqartoqartoq. Nalunaarusiami, illit nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat akiitsuit pillugit misissueqqusimallutit. Sakkortunerusumik imaluunniit sukannernerusumik piumaffigisinnaanngissimanngikkaluarpiuk akiligassat taakkua akilertariaqakkatit? Tassani Naalakkersuisuni siulittaasuusimasut oqaloqatigigakkit soorunalimi tassani neriorsuivoq taakku regningerpassuit misissussallugit. Neriorsuigami soorunami uanga tatigoora suliassanik naammassissagaa taava erniinakanneq aaqqissagaa. Tassami ila misissoqqusarsimagaluarpasi kisianni piffissarujussuaq atorlugu iliuuseqartoqartarsimanngilaq. Illit pisortatut sukannernerusumik iliuuseqarsimasinnaanngikkaluarpit? Jo, immaqa sukannernerusumik iliuuseqarsimasinnaagaluarpunga kisianni aamma Naalakkersuisut siulittaasuaninngaanniit pissaaneqarnerunngilanga. Oqarfigisinnaavara una akiligassaq pimoorullugu pingaartillugu misissulaaruk. Aamma akiligassarpassuit, regningerpassuit misissulaakkit. Minnguaq, pisortaavutit. Aap. Taakkulu politikeriupput. Illit pisortatut qullersaanngilatit? Qullersaanngilanga, pisortaaneqarpoq suli. Suliakkerneqarpunga uku regningit misissussallugit taava Naalakkersuisuni siulittaasuusimasumut saqqummiutissallugit. Taava taanna peqatigalugu oqaluuserissallugit. Taava ulapittoqarmat Naalakkersuisuni siulittaasuata januaarimilu septemberip tungaanut 14-erit angalasimavoq. Aamma Inatsisartuni aamma piareersaasimalluni. Taamaakkaluartoq peqqusisinnaasimagallarputit. Naalakkersuisut siulittaasuat oqarfigivara uku misissukkit, misissortariaqarputit, aamma sukkasuumik utertariaqarputit, aamma oqarfigaara akiliisitsinermut allattoqarfimmut ingerlateqqinneqarsinnaavoq inkassomut, sukkasuumik pinngikkuit. Naggataatigut pisumi tamatuma taama erloqinartigisumi inuiaqatigiinnut taama attuitigisumi kukkusoqaqqissanngippat taava qanoq iliortoqartariaqartoq una? Tassa malittarisassat sukaterneqartariaqarput, misissorneqartariaqarput, kisianni aamma erseqqissaatigisariaqarparput uku angalanerit bestillerneqarsimasut pipput aprilimiit juulip tungaanut 2013-imi. Taamanikkut sulisut atorfilittat nutaat arlallit tassani sulup ilaatigut malittarisassamik ilisimaarinniittuunngitsut. Taava taamaalilluni kukkuluttarnermut assigiinngitsunik. Atorfilittat nikerarnerinnut tamanna Ilaatigut kisianni aamma allatsit bestiliisartut permanentit tassa ataanartussanut suli inissiisoqarsimanngitsoq. Taamaalilluni ilaatigut kukkuluttarnerit pisimapput. Kukkuluttortoqaqqissanngippat malittarisassat sukannernerusut ersarinnerusullu pisariaqarput. Aap. Minnguaq Kleist, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Qujanaq. Tassa Aleqa Hammond, Kuupik V. Kleist, Martha Lund Olsen, Steen Lyngelu akiligassaminnik kingusinaaraluarlutik akileereerput. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaata 2013-imi qinersinermut naleqqiullugu ukioq manna sammineqarpallaannginnera maluginiarneqartoq aviisi Berlingske Tidende marlunngornermi allaaserisaqarpoq. Siammasissumik suleqatigiinnissaq maanna oqaluuserineqarneruvoq, inuiaqatigiit pissusiannik ilisimatooq Claus G. Johansen oqarpoq. Aleqa Hammondip aporaanniarpalaartumik Danmarkimut isummersortarnera qineqqusaarnermi matumani atorneqanngilaq. Kalaallit Nunaanni oqallinnerup piviusorsiornerulernera nuannaallannarpoq, Venstremeersoq Claus Hjort Frederiksen oqarpoq. Namminiilivinnissamik oqalunneq naalagaaffeqatigiinnik unittoortitsisimavoq. Taamaammat nutaamik eqqarsartoqalernera nuannaallannarpoq, Dansk Folkepartimeersoq Søren Espersen oqarpoq. Taamatuttaaq Socialdemokratineersup Flemming Møller Mortensenip namminiilivinnissamik oqallinneq ernumanartinngilaa. Kukkunersiuisut misissugaat naammassineqareersut saqqummiunneqarlik Hans Enoksen taama sakkortutigisumik piumasaqarpoq. Qamani Grønlandsbankimi bankboksimi toqqoqqapput kukkunersiuisut Deloittemeersut misissuinerisa inernera. Aatsaallu qinersisoqareerpat saqqummiunneqarsinnaasoq Inatsisartut siulittaasorigallagaata Lars Emil Johansenip ilisimatitsissutigaa. Tamannali Partii Naleqqamit naapertuussorineqanngilaq. Tassa saqqummiunneqartariaqarput aamma uagut pineqartut amerlanerpaat immaqa tamatta qineqqusaarpugut, taava suna isertuutissagatsigu kukkussuteqarsimagutta inuit paasisariaqarpaat kukkusoqarsimanersut kukkusoqarsimannginnersorluunniit. 2009-miit 2013 ilanngullugu Naalakkersuisunut ilaasortaasimasut aningaasanik atornerluisimanersut pillugu Deloittep misissuinerini inerniliussat qinersisoqareernissaanut bankboksimi qamani toqqorneqarput. Qinersisussanngortuununa eqqunngitsumik iliortoqarsimanera pillugu, eqqunngitsumik sulisoqarsimanera pillugu, aamma qinersisoqareersoq aallaqqaataani aallartissagut taanna nuanniitsorujussuussaaq, taava massakkut qinersineq sioqqullugu saqqummiunneqarniarlik isertugassaqanngillat, inuianni sullissivugut tamatta. Aatsaallu novembarip 28-ani qinersisoqareerpat kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliamik pilersitsisoqareerpat saqqummiunneqarsinnaasut Inatsisartut siulittaasorigallagaat ilisimatitsivoq. Tamannali illuatungilerneqarpoq. Ammasumik ingerlatsinissamik kissaatigisaqarlutik oqariartornikut ajornartorsiutissaqanngikkaluarput iseriarlugit taakku pappiaqqat tigoriarlugit inuiannut takutinnissaat. Tassa taama ajornanngitsigaarput. Kukkunersiuisut Deloittep misissuinerata inerniliussai qinersisartut qinersinnginnermi ilisimasariaqaraat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasuusimasup Kristian Jeremiassenip noqqaassutigaa. Assinganillu Demokraatit sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittup Randi Vestergaard Evaldsenip piumasaqarpoq. Hans Enochsenilu Inatsisartut siulittaasorigallagaannut kaammattuutissaqarpoq. Tassa Inatsisartut siulittaasuat kaammattussavara partiit siuttui aggersassagai, taavalu tassani isumaqatiginninniarnerup ingerlanneqassasoq, taamaalilluni aamma ajornannginnerusumik avammut saqqummiunneqarsinnaapput. Lars Emil Johansenimut apeqqutigaarput kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaasimasup suliakkiissutaasa inerneri naammassereersimasut saqqummiuttariaqannginnerai akivorlu. Tamaliorusuttorujussuusinnaagaluarpunga, kisianni tamaliornissanut inatsisitigut tunngavissaqanngilanga. Sumi taava? Tassa pissutaa aana. Taamaakkut aamma ilaatigut Hans Enoksen tuavisaarineratigut qinersineq unnukkut ataatsimiinnermi allaat pimmat. Taava kingunissaat tamaasa eqqarsaatigereernagit suut piareersagassaanersut. Taanna naammassineq. Tassa taamanikkut qinersineq annaarutigineqarmat taava Inatsisartut atorunnaarput. Taanna Inatsisartuni sulisut tamarmik nalunngilaat. Inatsisartut atorunnaarmata ataatsimiititaliat atorunnaarput, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat kisimi pinnani piginnaatitaasoq aamma taassuma nalaani ilassutip aningaasaliissutinik isummernissamut. Kisianni ataatsimiititaliat taama atorunnaarput, Inatsisartut atorunnaarput. Taamaattumik isumaliutissiissuteqartoqarsinnaanngilaq ataatsimiititaliaqanngimmat. Aamma isumaliutissiissut ataatsimiititaliallu taanna atuleqqissinnaqassagaluarpat sumut isumaliutissiissutaqassagamik Inatsisartoqanngitsorlu. Ukuami Inatsisartoqanngikkaluartorluunniit, Inatsisartuusimut imaluunniit naalakkersuisuusimasut aningaasatigut atugaasimasaat pillugit misissuinermut saqqummiussinissaq ajornassagami? Tassa ajornarsimassanngikkaluarpoq, kukkunersiuinermut ataatsimiititaliat utaqqineqarsimasagaluarpat. Kisianni utaqqinagu aamma taanna nalunaarutigaara oktoberip pingajuannili. Tassa aallaqqaataani qinersineq nalunaarutigineqarmat oktoberip pingajuanni nalunaaruteqarpunga, taamaalilluni aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sulinerat inernera aatsaat saqqummiunneqarsinnaalertoq qinersinerup kingornatigut. Taava qinersinerup kingorna paasineqarpat inatsisaatsuliortoqarsimasoq qisaasalerlugu. Taava aallaqqaataani aamma aallarteqqittoqaqqissaaq. Soorunami. Tassa aalajangernerup kinguneri, ilaannikkut aamma aalajangeraangatta suut kingunerissineraat immaqa eqqarsaatigilaartaraluarutsigit iluaqutaassagaluarpoq. Una oqaatigerusuppara, massakkut una apeqqutaanngilaq taamaaliorusunnersunga ila, imaluunniit taamaaliorusunnginnersunga, taamaaliornissannut inatsisitigut piginnaatitaaffeqanngilanga. Taamaattumik taanna Deloitteminngaanniit nalunaarut eqqummat ammarneqanngitsorluunniit ualuunniit takunngilara allaffeqarfitsinninngaanniit ingerlanneqarsimavoq bankboksimut. Tassa una oqaatigerusuppara inatsisit unioqqutitsisimaneq pillugu misissuititsigaanni. Taava nammineq aamma inatsisit unioqqutitsinissamut kajumissaasoqarsinnaanngilaq. Inatsisit unioqqutitsissaagut Inatsisartoqanngitsoq, Inatsisartut suliaanni saqqummiussissagutta. Saqqummiussisoqassappammi taava qaqugu saqqummiussineq piarnerpaaq pisinnaava? Tassa 28. november Inatsisartut nutaat qinigaassapput, taassuma kingornatigut Inatsisartut ataatsimiiqqunerassappat naalakkersuisunngortussat piareerpata, ilimagaara decembarip qulingata missaani immaqa, taava Tassa Inatsisartut ataatsimiilerunik, siulittaasoqarfimmi qinersereerunik, Naalakkersuisut pilersinneqareerpata taava ataatsimiititaliani ilaasortassanik ataatsimiititalianit pilersitseqqissapput. Tassanngaanniit suli aallarteqqissaaq. Lars Emil Johansen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaata 2013-imi qinersinermut naleqqiullugu ukioq manna sammineqarpallaannginnera maluginiarneqartoq aviisi Berlingske Tidende marlunngornermi allaaserineqarpoq. Siammasissumik suleqatigiinnissaq maanna oqaluuserineqarneruvoq, inuiaqatigiit pissusiannik ilisimatooq Claus G. Johansen oqarpoq. Aleqa Hammondip aporaanniarpalaartumik Danmarkimut isummersortarnera qineqqusaarnermi matumani atorneqanngilaq. Kalaallit Nunaanni oqallinnerup piviusorsiornerulernera nuannaallannarpoq, Venstremeersoq Claus Hjort Frederiksen oqarpoq. Namminiilivinnissamik oqalunneq naalagaaffeqatigiinnik unittoortitsisimavoq, taamaammat nutaamik eqqarsartoqalernera nuannaallannarpoq, Dansk Folkepartimeersoq Søren Espersen oqarpoq. Taamatuttaaq Socialdemokratineersup Flemming Møller Mortensenip namminiilivinnissamik oqallinneq ernumanartinngilaa. Massakkullu timersornerup silarsuaanut saassaagut. FIFA-p Kalaallit Nunaat pillugu filmiliaa nunarsuarmi arsaattartorpassuarnut arsaannermilluunniit nuannarisalinnut minnerunngitsumillu avammut nittarsaassinermut iluaqutaalluassasorineqarpoq. Greenland is at the very top of the world. It's a unique place. Nunatsinni arsartartut atogasaat pillugit nunarsuarmi arsaattartut kattuffissuata FIFA-p videoliaa una. Impossible to maintain a grass pitch because of permafrost. Filmiaqqap nunarsuarmi tamarmi isiginnaarneqarsinnaanngornera nunatsinnut iluaqutaalluarsinnaasorineqarpoq. Played on gravel pitches. Uagutsinnut imatut pingaaruteqarpoq. Aap, takussavaatigut immaqa aamma ilaasortanngorniarnitsinni aamma nalilersueqataasutut akuusinnaavoq massakkut takutitassiaraannguaq una. Timersoqatigiinnermi ataatsimoorfiulersitsisarpoq. Timersornerup nuannissusaa tassaavoq ataatsimooqatigiinneq kammalaatigiinneq. Ja. So we can improve our training and maintain the motivation of the young people. Arsaattartut sumiiffimmut allamut unammiartussagunik klubbiannut akisoorujussuummat tamanna immini unammillernartuusoq FIFA TV videoliaani takutinneqarpoq. Times last year, they just quit their jobs in order to be able to play football. Suliffitsinninngaanniit feeriassagut ilaquttagut ilaginissaanni arsarneq toqqaannartarparput. Una FIFA videoliaa iluaqutaasinnaasoq oqaatigineqarpoq. Nunarsuarmi arsaattartunut ilaqutariinnut aamma ilanngunniarnitsinni isiginiarneqarnerput tassani annertupilussuarmik iluaqutaasinnaavoq. Taanna sutigut tamatigut iluatigiuaannartussaavarput uagut. Soqutiginartorujussuuvoq. 14-iinnarnik ukioqarpoq nunatsinnilu nukarlersaallugu borgmesteritut sulivoq. Misiliillunilu sulinermini suut unamminartissimanerai paasiniarparput. Gert Johansen 14-inik ukioqartoq suliffeqarfimmik misiliinissaminut atatillugu nalinginnaanngilluinnartumik misiliinniarluni aalajangersimavoq. Politikkikkut soqutigisaqarama. Nuannarigakku suliaqassallunga politikkimut tunngasunik. Sulinermik misiliinermini suliaasa immikkuullarequtaasa ilagaat inuiaqatigiinni pisussat aalajangerneqartut qanimut malinnaavigisinnaagamigit. Inuit atugarisaat pillugit isummersornissaq unammillernarsinnaagaluartoq Gert Johansenip tunuarsimaarfigineq ajorpai. Gert Johansenillu sulinermini kommunimi inuk pingaarutilik malinnaaffigaa politikkerinngornissanilu borgmesteritut misiliisup takorluugaraa. Siunissami suliffigissallugu nuannerunartissinnaagakku politikki immaqaluunniit arlaannut suliffimmi misiliisussaagatta siunissami suliffigerusutarput. Hiphop rappilu silarsuaannut saariarta. Nuuk Poorsikkormiut ukiut 16-init tusarnaartitsikuunatik nunatsinni hiphoppimik ukiunik 30-nngortorsiuipput. Ima ilisarisimavagut. Ajorpiaq. Rappimik nipilersoriaateqarlutik nipilersortartut Nuuk Bossikkut 1998-imiilli tusarnaartitsigamik Katuami appisimaarnissaminnut qilanaarput. Pissamaaqaagut soorunami aamma pissangavungut, ukiorparparujorujussuit taamatut nipilersoqatigiinnikuunnginnatta pissanganngittuunngilagut. Nuuk Bossikkut nuuteeqqamik 1992-imi saqqummersitseqqaarput katillugillu marlunnik CD-liaqarlutik. Namminersornerullutik oqartussat kulturikkut nersornaasiutagaanik nunatsinni hip-hopimik aallarniisut 1996-imi nersornaaserneqarput. Oqaasertaat misissuilaassuit. Rappertartut utoqqaat appisimaarnissaminni alianaartitsilluarniarput. Taamanikkut rappertarallarattali tassa nuannaralugu qaqisarpugut, nuannaarniarluta tassa aamma unnugu tassa taamatut takorloorpara nuannaarluta inuit nuannaartikkusullugit taamatut appissalluta. Nuuk Bossikkut nunarpassuit tusarnaartitsiffigiartornikuuaat. Danmarkimiit tikilluni tusarnaartitsiartoqataasup taamatut naapeqqinneq qiiaaminartutut nalilerpaa. Tupinnaannartumik alianaaqaanga unnugumut tusarnaartitsinissatsinnut. Ukiut 17-it appisimaaqatiginikuunagit uterfigalugit appisimaaqatigissallugit qiiaaminarpoq aamma pissanganaqaluni assut pissanganartupilussuuvoq. Rappertartut sungiusaqatigiinnerminni misigisimasatik pillugit eqqartuillattaarput. Una sarsuatilluaannaqat. Eqqaasaqarnaqaaq nuannersorpassuit aallaqattaarnigut sukujuit tamarmik eqqaanarput. Nunarpassuarni angalasarnerni hiphoppertartut allat naapittarsimavaat. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu hiphoppertartuusugut naammattoorseqqattaartarnikuuvoq oqaloqatigiilluta assigiinngitsut. Nuuk Bossikkunni nipilersortartoq Henrik Aqqaluk Broberg ukioq manna toqukkut qimaguttoq unnuup ingerlanerani eqqaaniarneqassaaq. Taamaattoq anersaaq suli pivoq, Henrik anersaava suli malugaarpoq suli pingaarpoq. Qanoruumiit nutarsiassaatigut taakkuupput KNR.gl-imi nutaarsiassat aamma malinnaaffigisinnaavasi, ajunnginniarisi.